Saib na, hnub no peb txhiaj qaib noj na. Pem phooj ywg txhiaj qaib noj ua si mus tsham sib phooj ywg na. Nto nto tim npag cuag nto qab tsawb yom. Zuaj kom nyob tus txha qws lo kiag. Ntais. Tau muab los, muab los, muab los. Kuv mus xyuas phooj ywg puag pem tau peem na. Muab los, muab los. Siab ntev thiab, cov neeg tsis tam sim no lawm. Cov neeg mas ntshe peb yuav tseem cog cuaj teev kaum teev lus. Kuv noob pais hab tais thaum noob pais thiab. Yog me kov ua tiav ob mas tau qhov ntawm ob no. Nrog peb noj na, nrog peb lom zem na. Hnub no kuv mus tsham phooj ywg los. Hnub no ces peb txhiaj qaib noj na, nrog peb noj ua ke thiab os. Tus ni muab lo, tus ni muab tso mus. Neb muab cov hauv tua mus, tua kom tuag mus. Ua siab, siab, siab. Neb hom ni neb ua ni mas nws siab. Siab. Muab cov nplaim loj heev lawm. Cov nplaim yuav tshem mus, yuav tshem mus. Tsis di muab nplaim nws kom. Ntshai mus thaum peb thiab txhiab meej nyab me tswv twb tau noj. Peb suav peb tus txhiab twb tau noj. Txhob dim puag nrad, ob dim los ib pawg ni xav. Ub dim los ib pawg na ni kom ciaj ntag yog. Tom ni ob sab mas. Diab mas siab heev. Tsis siab, tsis siab. Yij los tua. Tsis yog nws muab muaj ncaim mas thiab ze ze ni na. Ub dim coj noj nrhav ris li mas. Tsis muab ua tshem ua lub pob zeb, ua tshem lub pob zeb no. Dab mas txhiab qis ntsis tau mas los siab. Qis qis os, qis os, yog muab pas los txhij kom qis os. Txhob mas, txhob mas, nyob tus pas lo lawm. Yog tias ye cov nej teb chaws ces tuaj peeb tsa ua txawj luaj li. Tau, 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 ua tus kib tau tsis dim mas, tus qaib twb tsis txog puag nram ne mas. Tsis ceeb no ntses nqaij twb dawb tas las. Nqaij dawb tas twb tau noj. Ob tseg cov ntses nyob tim no me ntsis mas mam thob los. Twb yuav tau noj. Muab rab liag yij, los tua no muab rab liag los txhij tus pas kom lub. Tus pas, tus pas hauv ni. Thiaj mas peb tsis nco muag ntses los ne. Ntshai, me yuav kua twb tas ntsws xwb los. Peb ntsws xav mas. Khiav los, khiav los, khiav los. Khiav los, khiav los, khiav los, khiav los dab los ua qab qab no. Tim kob xwb tsis muaj nyiam tim av. Tim kob twb tau mas. Tim kob cas txhiaj txhiaj tim kob cas. Tso tso saum yaj sai. Tsis caw lus pub lus caw lus pub lus tuaj. Tau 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 tau, tsis yog niag npau ntau mas. Loj mus nqa ob lub tom tuaj lawm. Ntxeev thiab mas txhob tsis tseem ib sab os. Twb hov tsis luag los hlau. Tuaj mas hu yawm txiv na, ces peb yuav mus hais los rau oj na. Ua tsis nyiam. Nqus mas zoo nkauj mas, tsis yog phem mas. Thuam mas tsis kam thuam. Neb ntxeev sab, ntxeev tuaj na. Ib zaug 3000 peb muab peb txhais taw txia pov tseg, peb muab txia rov tseg peb muab tsawm kuv dim noj.